Je dirais encore plus que Françoise Nyssen, je ne pourrais pas parler très longuement d'Edmonde parce que je la connaissais très peu, mais j'ai eu en effet 2 rencontres avec elle qui ont été très importantes pour moi. La première parce qu'elle s'est déroulée, elle s'est passée autour de Marseille et d'Aragon, et la seconde parce qu'elle s'est passée en effet autour de Marseille et de Marsillo et d'André Suarez. Alors je vais essayer de ne pas être trop long, mais je voudrais évoquer quand même. Alors il y a quelques années, j'ai créé un spectacle qui s'appelait Aragon et qui jouait la vie du poète à travers toute sa poésie. Je dois d'ailleurs cette chance en grande partie à Jean Rista, qui a été très amical avec moi et qui m'a laissé toute la liberté dont je pouvais rêver. Bref, mon idée était de créer ce spectacle sur les docks du port de Marseille, sous les grues immobilisées par la grève légendaire qui tient le port de Marseille depuis de longues années. Et j'ai vécu, je ne sais plus, c'est 9 mois ou 10 mois de cauchemar total, parce que entre mes tentatives de joindre Roualeret, qui était le président du port autonome, mes entrevues avec tous les pontes de la CGT, j'avais même intrigué avec mes camarades gauchistes de la Ligue communiste, enfin qui étaient les taupes trotskistes à l'intérieur à l'intérieur de la CGT. Enfin bref, j'étais prêt à vendre mon âme au diable pour amener la parole d'Aragon sous les grues du port de Marseille. Et puis un jour, je me suis dit Roualeret, président donc du port autonome, Charles Roux, et c'est là que j'ai découvert, je ne le savais pas, que en effet la famille d'Edmond Charles Roux, enfin que son grand-père avait été un très grand armateur, etc. Et je lui avais écrit, et elle m'avait répondu, mais même elle n'avait rien pu faire face à l'imbroglio absolument invraisemblable de cette histoire du port entre la grève, la CGT, le port autonome, enfin bon. Et puis un jour, Maurice Vincent, qui est un homme de théâtre marseillais, qui m'a dit, et qui dirigeait un festival merveilleux qui s'appelait le Festival des Îles, et qui était un peu derrière moi pour ce projet, il m'avait dit, tu devrais aller voir l'île du Frioul. Je ne connaissais pas l'île du Frioul. Et il m'a emmené, on a pris un petit bateau, et là je suis en effet arrivé sur une île grecque. J'ai vu une île grecque, et là il n'y avait plus de doute, c'était là qu'il fallait faire flotter le drapeau rouge et dire les mots d'Aragon. Et bien sûr, à la première du spectacle, j'ai fait la connaissance d'Edmond Charles Roux. Je l'ai vue arriver merveilleuse, avec ses chaussures de montagne. Vous étiez sans doute avec elle, je ne sais pas, il y avait quelqu'un avec elle, et elle m'a dit des mots merveilleux. J'ai découvert, là, l'importance qu'avait eu Aragon dans sa vie, je ne la connaissais pas. Et puis, je continue l'histoire. J'ai donné ce spectacle au Café de la Danse à Paris. Il y a eu une soirée particulière pour les Amis de l'Humain, dont elle était la présidente. À nouveau, j'ai vu arriver Edmonde, beaucoup plus urbaine et plus parisienne, habillée de façon plus parisienne, qui à nouveau m'a parlé d'Aragon. Et enfin, au bout de 2 années, c'est un spectacle grâce à l'appui non déguisé du Parti communiste qui a eu une carrière extraordinaire, qui a été joué partout. J'ai terminé donc ce spectacle sur l'île du Frioul pour le filmer. Et un soir de Mistral, mais à décorner plus que les bœufs, à décorner je sais pas quoi, mais vraiment de Mistral total, le drapeau rouge était tout droit, il flottait tout droit, le gradin faisait comme ça, enfin bref, c'était magnifique pour les images, mais c'était terrible pour le public. J'ai vu arriver une petite dame, échevelée, les yeux pleins de larmes, avec ses chaussures de montagne, tremblante, me disant, il faisait froid, mais j'ai tenu jusqu'au bout, ça a duré quand même 3h30, il y avait 2 parties. Oui, ça a duré 3h30, il y avait 2 parties. C'est magnifique, enfin, me disant des mots extraordinaires, et elle s'appuyait toujours au bras d'une personne qui était là. Voilà, et ça, c'est ma première rencontre, et j'étais bouleversé par cette audace. Elle avait pris le bateau, elle avait traversé la Méditerranée pour venir sur l'île du Frioul, écouter Aragon, la parole d'Aragon. Et puis, quelques années plus tard, en effet, à l'occasion de Marsillo d'André Suarez, que je donnais à la Maison de la Poésie, nous nous sommes retrouvés, nous sommes revus, et nous avons parlé de Marseille, et nous avons parlé de Suarez, qu'elle connaissait peu d'ailleurs. Et j'étais très fier,
elle connaissait très bien Albert Londres, enfin le texte d'Albert Londres. Elle connaissait mal le texte d'André Suarez. Et j'ai été extrêmement heureux et fier de lui faire découvrir vraiment ce texte et puis sentir son émotion, parce que c'est sans doute le plus beau texte qui existe sur la ville. Et c'était à quelque temps de Marseille-Provence 2013, de Marseille-Provence, capitale de la culture. C'était un peu avant. Et là, je veux quand même vous raconter ça, comme vous avez raconté ces anecdotes tout à l'heure, parce que j'ai trouvé ça tellement merveilleux. Elle m'a dit presque à l'oreille, elle m'a dit, vous savez, entre Marseille et la culture, ça ne le fera jamais, c'est pas possible. La culture n'a rien à faire à Marseille. Marseille, c'est le soleil, l'action, l'argent, l'aventure, la passion, l'amour. Et je dis, vous savez, c'est merveilleux ce que vous me dites, parce que c'est ce qu'écrit André Suarez. Voilà, et j'ai été bouleversé parce que elle parlait de Marseille en vrai, peut-être pas en vraie marseillaise, mais en marseillaise qui connaissait bien la Marseille. Voilà, et puis comme ce soir, c'est un hommage à Edmond de Charleroux, j'ai eu envie, en hommage, pour lui rendre hommage, de vous dire les derniers mots de ce qu'était le spectacle d'Aragon, et les derniers mots qui sont parmi les derniers poèmes qu'il a écrits, et d'un poème qui s'appelle « Paroles perdues ». Alors en effet, je vais changer de micro. Et je vais même changer d'endroit parce que je serai mieux là. Juste à place. Jeunes gens qui parlaient tout bas quand je passe, écoutez s'éloigner mes pas. Je vous vois, je ne vous vois pas, ici plus qu'ailleurs n'est ma place. Je n'ai pas besoin qu'on se tasse, j'arrive à l'heure où l'on s'en va. Jeunes gens qui parlaient tout bas quand je passe, dans cette vie à talons plats, que voulez-vous que ça me fasse si la fille qui vous embrasse me trouve un air de l'au-delà? Jeunes gens qui parlaient tout bas quand je passe, j'en viens, j'y vais, selon que la lune ou non m'en a peint la face, selon ces quartiers de grimaces ou son plein air de falbala. Jeunes gens qui parlaient tout bas quand je passe, mais de toute façon, elle a l'air d'avoir oublié sa glace, comme moi, traversant l'espace, les pieds légers et le cœur las. Jeunes gens qui parlaient tout bas quand je passe, en allez-vous ou restez là? Nous n'aurons croisé que nos traces, et déjà le bruit les efface avec sa traîne de lilas. Jeunes gens qui parlaient tout bas quand je passe, écoutez s'éloigner mes pas. J'ai mis sa main dans la main de la mort. Il fallait bien, fallait bien, fallait bien. Depuis ce jour, c'est moi que la mort tient, fort par la main, par la main, par la main. J'ai mis ma main dans la main de la mort, mais je la tiens autant qu'elle me tient. Et ses doigts d'os craquent entre les miens quand je m'endors, m'endors, m'endors. Oh, belle mort, quand nous unit la nuit, je vois tes yeux à mes yeux qui ressemblent, et plus qu'à moi, comme le cœur te tremble quand nous dormons toutes les deux ensemble. Oh, belle nuit, belle nuit, belle nuit, je vois tes dents à mes dents qui ressemblent. Et de nous deux, laquelle plus fort tremble? Et de nous deux, laquelle l'autre fuit? Depuis toujours, attendant la relève, tu t'en allais blanche et noire ma nuit, prête toujours à celle qui te suit d'abandonner ta faux contre son rêve. Tu t'en allais blanche et noire, portant ce fait promis à la reine suivante. Tu t'en allais, et qu'il pleuve ou qu'il vente, tu me cherchais dans la couleur du temps.
Bien, me voici. Tu vas dormir, ma chère, à ton chevet je vais tenir ta fou, et que mes doigts abandonnent s'il faut à tes doigts d'os cette chair de ma chair. Comme jamais s'il ne fut de moi mort, c'est lui mon cœur qui tremble entre mes doigts, c'est lui que je veille, et non toi, mon seul amour, mon unique.